Taqjunt akked yelli-s ɛemti-s. Yiwet n teqjunt s tadist, alarmi d-iweḍ ad tenfes. Ad tnadi rkul wer tettaf amḍiq anida tessers. Ad tuɣal ihi ad truḥ, teɛnu yelli-s ɛemti-s. Ad as-tbedd ɣef tewwurt, teḥku-yas tameḍrurt-is. I tagi tɣiḍ-itt meskint, tenna-as: "Axxam d axxam-im, atan ar ɣur-m a weltma, glilez ɣef yiman-im." Di tayeḍ ihi tesṭali, ad tessers tasartut-is, ad tuɣal tewwet-as nneḥ, tettkahel tt-iman-is. Alarmi d ass-n attaya, lal n cci ad d-testeqsi, tenna-as: "Ḥwaǧeɣ a weltma, axxam-iw ula d nekki." Di tayeḍ mi gas-tini: "Rnu-yi kra n wumayen, xersum ad bdun tikli, ar d-ddun f iḍarren-nsen." Ternu-yas kra n wussan, ar ddurt nniḍen ad d-tezzi. Tenna-as: "Tura dayen kan, ad kem-hdu Rebbi, ffeɣ-iyi. Ula d nekkini nṭerreɣ, aql-in cbiɣ taklucart, axxam yellan ksaḥeɣ, gganeɣ ddaw tqenṭert." Di tayeḍ teffeɣ-as abrid, tenna-as: "Acu d-teqqareḍ?" Tesxenfer-d deg wudem-is, tenna-as: "A tin txedmeḍ, dɣa tura jehleɣ-kem, ayen iwumi tzemreḍ xdem-it. S anda tessawaḍeḍ aman, trekbeḍ a tamjaḥt tissirt. A tajajurt deg yexmir, yettuɣal nuɣal deg dis. Ini-as i yelha lxir, lukan itettu lxir-is."